Ureueng Aceh ité keubai-keubai. Untuk ileumèe nyang mudah mangat keubai, peue ileumèe pakai? Ingat kepada Allah mantong. Pasti keubai. Kau ya, oh lah. Kau mayang itam juga. Oh, hana bèk. Nyan hana jeuet dipakai. Maka? Doa peulikot kiblat. Tapi oh keubai. Tapi oh keubai. Kiban sama pelaku ni. Tika juga komentar ke kan? Kau kiban sama kerja ni. Sabut ni. Mayang itam lepas ni. Dia jugi lah. Dia jugi. Dah ié mantong beungoh-beungoh. Ka muka mantong ngon ié beungoh-beungoh. Lagèe nyan tang aja ni. Tapi oi, oi patéh. Oi patéh. Mantong nyoe ka menduakan Tuhan, eh? Nyang ka jeulaih. Nyoe oi duek pih hana peulutu. Hana peulutu. Cit oh aneh, aneh mu. Nyoe bayang itam, eh? Nyang keu bayang itam, bayang itam. No, nyang keu ngon jén. Tapi nyang adik adun, eh? Adik adun. Keu ngon jén. Nyoe jok tala lam tengah-tengah. Kalau entah apa. Ha. Ha. Mayang-mayang. Ka, ka, ka. Tabu meunekon, no? Yo, tabu dari Aceh Selatan. Nyang ka pernah cok juara keudeh PKH u Banda Aceh. Ya, ya, ya. Tun Padum, Tun Padum. Thon nyoe talah 2004. Oh, beutôi. 2004. Tong dalam suasana konflik. Konflik. Nyang anu beudi, ipat deh tu bai, nah, nyang teun. Nah, nyang teun. Nyang keu, dan nyang bèk-bèk tapeutuha Tuhan meunoe, berarti langsung tanyoe peue nan jih. Nah, meulakèe bak Allah. Tapi meunyoe parang ngon pawon, nyan ka jeulaih. Ureueng geubai hana pujoe. Hana pujoe. Jeuet keu ie. Ka gèt lah nyoe khalifah Daboh, peue nan jih? Karya? Karya Sakti. Karya Sakti. Apa? Dan meunan cit salah sidroe saudara Robot kon tateupeue. Sang ex kombatan GAM, gobnyan teumasok cit pengurus dalam rapat nyoe. Organisasi. Dalam organisasi. Peugahlah doa keubai juga. Nah, hana sapeue na lé. Hana sapeue nyan, aku peugah minta puan na lé. Oh, gobnyan dak na pi leumé awai kala nyang geutik karena ka tatamong tawajoh. Tawajoh. Tapi nyang masalah uteuen nyan? Nyan. Nyan laén uteuen. Nyan peue-peue nyang na cit apa, ya? Ya, maklumlah, tu ureueng tinggai lam uteuen. Iya, iya. Biar gonda ya, Mi, biar gonda. Ureueng tinggai lam uteuen. Berarti, ya, bang aku nak peugah aku tinggai lam uteuen. Kok panjang tali, nanti kau pakai ambil ni buat? Oh, yang je ke kena, ya? Panjang tali. Ini bubur dalam nyokong. Wire, wire, panjang. Ada buku yang je. Lah, lah rimba Tuhan, aku pakai hidup ilmu. Masih non nanti. Hana lé. Hana lé. Sabuan nanti. Berarti nyoe jih cit-cit teumono, ya? Batuk nak buat gurèe tu mana? Ya, ya, ya. Berarti laén nyang taba dari gampông, ya? Gurèe na. Ono, masih no, hana lé. Hana parah lé. Jangan lé. Apa nak gadoh? Cit gadoh. Kan salah gadoh. Ka teupoh. Jadi ka teupoh Abu Tapuh nyoe adak teuingat dah hana, hana teupoh na TV. Adak teuingat dah, dah mai han. Haji han ni berdiri. Hana ka tapoh nyoe berdiri. Ya, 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 ya. Kaget lah. Kakak kata enam tadi. Akan kita nyoe saksikan atraksi-atraksi kesenian Rapai. Ya. Dabus Kunang Lipah. Karya Sakti. Karya Sakti, Aceh Selatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kota YouTube je lah. Kota YouTube ah. Tolong komen dan like. Ayo. Tolong komen dan like. Ini senjata kami. Oke, terima kasih.